עדזש, א טעגליכע סך הכל פון די נייעס פון די לעצטע 24 שעה, געשטעלט צו אייך דורך אידיש 24. אן עדזש. א גוט מארגן מיינע טייערע פריינט, ס'איז דאנערשטאג ג' אייר תשפ"ה, איך בין גערשי שווארץ, אן עדזש, מיט א סך הכל פון די לעצטע 24 שעה נייעס. ביי הגומל חסדים טובים דערמאנט מען זיך פון די איש חסד און צדיק ר' שייע בר' משה זצל, פאר די אלע וואס זענען יעצט ביים ציון אין קערעסטיר, האטס אונז אלע אינזין און אויך דא די חלק וואס זענען אן עדזש. ברוך השם נאך אזויפיל רעדעריי און נאך א וויזיט אינעם אוועל אפיס וואס האט זיך געענדיגט מיט א פייט, דער וואס געדענקט, נאך סטראשעס און נאך געשפרעכן, נאך א מיטינג אין סאודי אראביע, און finally נאך א מיטינג אין רוים, און יעצט finally נאך אזויפיל מאל וואס זייערע relationships איז געווען אביסל edgy, זענען טראמפ און זעלענסקי, די פרעזידענט פון יוקרעין, צוריק אן עדזש. אמעריקע און יוקרעין האבן אונטערגעשריבן א נייע עקאנאמישע agreement. די אפמאך געבט די US צוטריט צו יוקרעין'ס natural resources, דאס איז זעלטענע earth minerals, ערד מינעראלן, אזוי ווי titanium און lithium, וואס זענען גאר וויכטיג פאר אינדוסטרי manufacturing און defense. די US און יוקרעין גייען עפענען א joint fund ווי יוקרעין גייט אריינלייגן 50% פון די revenue פון די resources און אמעריקע גייט invest ן געלט און באקומען א חלק אין די profits. זה נהנה וזה נהנה. יוקרעין פארדינט צוויי זאכן. איינס, באקומען US investments פארן צוריק אויפבויען זייער state און אויך economic growth. אויטאמאטיש באקומען זיי אויך security דורך אמעריקע'ס אינטערעסע צו באשיצן זייערע assets. דאס איז א שטארקע קלאפ פאר פוטין, ווייל יעצט שטייט אים אמעריקע אין וועג. Benefits פאר אונזער אמעריקאנער? אה, אמעריקע פארמאגט access צו טייערע minerals פאר טעכנאלאגיע און ענערגיע. אויך payback פאר די aid וואס מען געבט פאר יוקרעין. און שטארקע influence אינעם געגנט אין די region דארטן אן דירעקט מיליטערישע צוזאג. אין אנדערע ווערטער, ס'איז א business partnership ווי ביידע share ן profits. אבער, אזוי צווישן די שורות האפט יוקרעין צו האבן אמעריקאנער שטיצע און מעגליך security אקעגן רוסלאנד. אבער ס'איז אזוי off the record. די Ukrainian economy מיניסטערין יוליע יוליע סווידענקא sorry, האט געזאגט אז די אפמאך וועט ציען גלאבאלע investments אויכעט. די Treasury Secretary סקאט בעסענט זאגט אז די אפמאך ווייזט רוסלאנד די שטארקייט אז די טראמפ administration איז seriously ערנסט צו מאכן שלום. די deal גייט אנגיין פאר בערך 10 יאר און געבט ביידע זייטן א 50-50 say. 50, אז ביידע האבן די זעלבע equal say, אזוי ווי די fund ווערט גענוצט. די Ukrainian Prime Minister, ס'דא א Prime Minister דארט, ווער ווייסט נישט, דעניס שמיהאל, נישט שמיל, ער איז אונטער פרעזידענט זעלענסקי, האט עס גערופן אן equal און גוטע deal פאר ביידע לענדער גלייך. לאמיר גלייך אריינפארן אריינפארן צו די וועלט. ס'טוט זיך אין די וועלט, ס'ברענט פייערס, יא. וואלד פייערן ברענען איבער מדינת ישראל זייט נעכטן שוין, היינט שוין צום צווייטן טאג דאנערשטאג די פלאמען פארשפרייטן זיך שנעל צוליב שטארקע ווינטן און זייער טרוקענע וועטער. די פייער ברענט שוין צום צווייטן טאג היינט. ס'האט געצווינגען צו פארשפארן די הויפט די הויפט highway און train אויך וואס פארט צווישן ירושלים און תל אביב. בערך 12 מענטשן, אינצווישן זיי פרויען און ניי געבוירענע קינדער זענען אריין אין שפיטאל, מערסטנס פון די smoke נעבעך. Fire commandos, firefighters מיט planes זענען אנגעקומען פון Italy, קראאטיע און אויך North Macedonia און אויך פראנקרייך און נאך אנדערע פלעצער צו העלפן, זיי קומען נאך אלץ צו העלפן קעמפן די פלאמען. ביז בערך 163 teams פון firefighters און פליגערס ארבעטן צו קאנטראלן די פייער, וואס ברענט אין כמעט זעקס אנדערע פלעצער אין מדינת ישראל. די authorities האבן declared א national emergency און גע cancel ט פילע upcoming גרויסע events אין לאנד. טויזנטער residents נעבן ירושלים זענען אוועקגעפירט געווארן, evacuated. דער פייער האט פארברענט כמעט כמעט 5000 acres לאנד. Prime Minister נתניהו האט היינט געזאגט, אז authorities האבן ארעסטירט 18 suspects פאר arson, אריינגערעכנט איינעם וואס איז געכאפט געווארן מיט flammable materials אין דרום ירושלים. בן גביר האט גערופן די, די, די arsonists, ארקט טעראריסטן, און געזאגט אז זיי זאלן באקומען די שטרענגסטע שטראפן. אלי ביר, דער הויפט פון United הצלה, האט באשריבן די פייער ווי א terror attack אויף מדינת ישראל. אין דער זעלבער צייט האט כאמאס encouraged און געשיקט פאלעסטינער טעראריסטן צו, צו אנצינדן פייערן ארום ירושלים, especially אין די West Bank. Messages זענען געשיקט געווארן אויף טעלעגראם צו הייסן קינדער און teenagers צו צינדן פייערן און פארברענען, וואס איר קענט, אריינגערעכנט וועלדער, cars און סטעלער הייזער. רעדנדיג וועגן פייער, א גרויסע פייער האט אויסגעבראכן נעכטן אין אן electric substation אין די מעידא וועיל געגנט פון North-West לאנדאן. Emergency ווארענונגען זענען ארויסגעגעבן געווארן און evacuations זענען דורכגעפירט געווארן אלס א precaution. עטס ווייסט, בשעת וואס אונז ווייסן מיר נאר פון צוויי מלחמות, אין אוקריין, רוסלאנד, און די מיטל מזרח, בעצם אסאך מלחמות דארטן, אריינגערעכנט מדינת ישראל, עזה, לבנון, איראן, איז יעצט מעגליך אינדיע, פאקיסטאן אויכעט, און טשיינע מיט טייוואן, קיצור ס'טוט זיך אין די וועלט, געשען אויך אנדערע מלחמות דא און דארטן, ליידער. א טויטליכע אטאקע אין צפון מזרח ניידזשיריע האט געהארגעט לפחות 26 מענטשן. די עקספלאוזשענס זענען געקומען פון ראודסייד באמבעס, ראודזייטיגע באמבעס, אויף די וועג צווישן א פלאץ וואס הייסט ראן און גאמבארו, גאמבאורו, די איסלאמישע סטעיט גרופע פון מערב אפריקע, די מערב אפריקע בראנטש, באקאנט אלס ISWAP, האט גענומען אחריות דערויף. די מערסטע קרבנות זענען געווען פארמערס און טרעידערס פארנדיג אויף זייער פיקאפ טראקס וואס האבן אנגעשטויסן ליידער אין א לענדמיין. סעקיוריטי פארסעס זאגן אז די געגנט איז יעצט פארזיכערט און זיי ארבעטן אויסצוקלינען די געגנט פון וואס מער עקספלאסיווס וואס זיי קענען טרעפן. די דאס איז א אנגאואינג קאנפליקט שוין מיט די איסלאמישע מיליטענטס און וואס האט שוין געהארגעט מער ווי 35 טויזנט מענטשן און פארטריבן מיליאנען. גיי ווייס וואס טוט זיך אין די וועלט היינט. עניוועי. לאמיר פארן צוריק אין אוזבעקיסטאן. אוזבעקיסטאן האט מסכים געווען צוריקצונעמען איבער 100 אומלעגאלע אימיגראנטן פון די יו עס אוו עי. בשעת וואס טויזנטער אידן צאלן פאר טיקעטס צו פליען צו רב שייעלע, האבן די אוזבעקיסטאנער אונטערגענומען א נייע אפמאך צו באצאלן פאר די פלייטס אליינס, וואס ברענגען צוריק זייערע אומלעגאלע אימיגראנטן צו זייער לאנד בעיסיקלי. ס'איז היינט ארויסגעפארן. דאס איז די ערשטע מאל וואס א לאנד האט דאס געטון זייט פרעזידענט דאנאלד טראמפ איז אריין אין אפיס. די HS, די DHS סעקרעטערי קריסטי נאועם האט באדאנקט אוזבעקיסטאנער'ס פרעזידענט שאווקאט מירזיאיעוו, אינטערעסאנטע נאמען, אמת? יא, פאר זיין לידערשיפ. די אפמאך ווייזט שטארקע זיכערהייט בונדן צווישן די צוויי פעלקער און שטעלט א ביישפיל וואס די US וויל ווייזן פאר אנדערע לענדער זאלן אויך מיטהעלפן די דעפארטעישאנס. בקיצור, די היינטיגע עפיסאוד איז געספאנסערט געווארן דורך נאקי. נאקי איז א כשר'ע מוזיק פלאטפארמע, אבער נישט נאר פאר מוזיק, זיי האבן אויך שיעורים, פאדקעסטס און א גרויסע אויסוואל פון מעשיות פאר קינדערלעך. נאקי האט פיר נייע סארטן ספיקערס דעווייסעס, ס'איז פאלס, פאלס מעקס און באלט, און אויכעט נאקי אוטא קארפלעי מיט GPS נעוויגעישאן. די חודש'ליכע סובסקריפשאן איז נאר 12.99 פאר א אנלימיטעד קאנטענט, היימישע אידישע ענטערטעינמענט, קאנסטענטלי אפדעיטעד, מוזיק, פאדקעסט, שיעורים און סטאריס פאר קינדערלעך. גיי ארויף אויף naki.audio. די קאוד פאר פרי שיפינג איז אזוי ווי איך האב געזאגט אזויפיל מאל דא שוין. מ'דארף שרייבטס אראפ. מאך א דזשאוק. Edge 10. לאמיר פארן ווייטער. פרעזידענט טראמפ האט געלויבט אילאן מאסק בשעת א קעבינעט מיטינג. מאסק גייט באלד ענדיגן זיין עבודת הקודש אין דעפארטמענט אוו גאווערמענט עפישענסי באקאנט אלס דאוזש. טראמפ האט אים געזאגט, דו ביסט באהאנדלט געווארן זייער אומפעיר און האט באדאנקט מאסק פארן ראטעווען כמעט 160 ביליאן דאלאר ביז דערווייל דורכן שניידן וועיסט. מאסק האט געזאגט אז די אדמיניסטרעישאן האט דערגרייכט מער אין אירע ערשטע 100 טעג ווי אנדערע אדמיניסטרעישאנס ביפאר. ער האט אויך ארומגעוויצלט טראגנדיג צוויי רויטע טראמפ היטן, זאגנדיג אפילו מיין היט האט א היט. זיין ראלע ענדיגט זיך סוף פון די חודש, די 30סטע פון מאי. איז יעצט לאמיר וויזיטן אילאן מאסק אין זיינע ביזנעסער. ער שטופט זייער שטארק צו מאכן א טייל פון דרום טעקסאס אן אפישעל שטאט, אפישעל סיטי, וואס גייט וואס גייט האבן די נאמען סטאר בייס. כ'מיין סטאר בעיס. שטייט אין אידיש סטאר בייס. עניוועי, נישט קיין חילוק. די וואוט קומט פאר קומט פאר דעם שבת בעזר השם. א גרויסע חלק פון וואוטערס זענען ספעיס עקס עמפלויאיס, סאו ער האט גרויסע טשאנסעס און ס'איז ערווארטעט צו פעסן. קריטיסייזערס זאגן שוין ווייטער אז מאסק באקומט צופיל קאנטראל איבער ביטש עקסעס וואס איז זייער פאפולער ביי די לאקעלס דארטן. עניוועי, א שטארקע שטורעם האט געשלאגן נו, נו, ווי הייסט דארטן די פלאץ דארטן אין אין פענסילוועניע אין די נעבענדיגע שטעט וואס איז אפ וואס האט אפגעהאקט עלעקטריק פאר כמעט 500,000 הייזער. צוויי מענטשן זענען עלעקטריקיוטעד געווארן און א 67 יעריגע מאן איז געשטארבן נעבעך ווען א בוים איז געפאלן אויף זיין הויז. ווינטן האבן געבלאזן איבער 80 מייל א שעה. מעטיו בראון, וועלכער איז די העד אוו עמערדזשענסי סערוויסעס אין אלעגעני קאונטי האט געזאגט אז די נעטשרעל דיזעסטער זעט מען נישט אפט. איז בקיצור, עניוועי, באאמטע זאגן אז נאך א שטורעם קומען אויפן וועג. בקיצור, לאמיר האפן אז נישט, אבער אזוי טענה'ן זיי. די הויפט פון NORAD עיר פארס, די עיר פארס פון אמעריקע, דזשענעראל גרעגארי גיוי האט האט אנאונסד פלענער צו בויען טראמפ'ס נייע מיסיל דעפענס סיסטעם אזוי ווי מדינת ישראל האט די אייראן דאום און ויקרא שמו גאלדן דאום וואס גייט נוצן מאלטיפל דעפענס לעיערס צו פראטעקטן קעגן באמבע. Threats. דאס איז א פלאן צו באשיצן די יו עס אוו עי פון לענדער אזוי ווי טשיינע, רוסלאנד, נארט קאריע, און איראן. בקיצור, געוויסע אפישעלס זארגן אוודאי אז דאס רייצט זיך מיט די באלאנס וואס האט אפגעשטעלט א נוקלער מלחמה ביז יעצט. רעדנדיג פון איראן, פיט העגסעט האט געשיקט א שטרענגע מעסעדזש היינט צו איראן און געזאגט, אונז ווייסן מיר וואס עטץ טוען מיט די חוטיס, אונז האבן ענק געווארנט. און עטץ גייט סאפערן קאנסעקווענסעס עקזעקטלי ווי אונז ווילן און ווען אונז ווילן. אזוי האט ער געזאגט די ווערטער. עניוועי, לאמיר פארן ווייטער. א חלק פון די יו עס סענאט האט פרובירט אפצושטעלן טראמפ'ס טעריפס פלענער, אבער די וואוט האט געטייט צו א פארטי ניין פארטי ניין. דריי רעפאבליקענס, ליסע מורקאוסקי פון אלאסקע, סוזען קאלינס פון מעין, און רענד פאול פון קענטאקי האבן געוואוטעד מיט די דעמאקרעטס. סענאטאר ראן וויידען, געריימט מיט ביידען, איז די סענאטאר וועלכע האט אינטראדוסט די רעזאלושען, אבער ס'האט נישט געפעסט. ראן פאול האט געזאגט אויב אויב דו לייגסט ארויף א טעקס אויף עפעס, דעמאלטס באקומסטו ווייניגער פון דעם. די האוז איז נישט עקספעקטעד צו וואוטן אויף דעם אזוי ווי עס איז. בקיצור, אין מעדפארד מעסעטשוסעטס האבן דעמאקרעטס געפרינטעד 4000 רויטע קארטלעך צו העלפן צו העלפן איליגעל אימיגרענטס פארשטיין זייער ליגעל רעכטן. די קארטלעך עקספלעינען די Fourth and Fifth Amendment, including די right צו זיין, צו stay silent, צו בלייבן silent, און אויך די רעכט צו א לויער. Councilman Matthew Leming האט געזאגט אז די קארטלעך זענען אזוי ווי business cards וואס מענטשן קענען אזוי געבן צו ICE אדער די פאליציי. דאס ווערט דאס ווערט באצאלט דערווייל דורך non-profits, פארוואס זאג איך דערווייל? ווייל ביז DOGE קומט אן. Anyway, טשיינע באשולדיגט די יונייטעד סטעיטס פארן אנפאנגן קאוויד-19. יא, זיי באשולדיגן די יונייטעד סטעיטס פארן פארשפרייטן קאראנע וויירוס. שטעל דיך פאר, זיי טענה'ן אז די וויירוס איז קודם פארשפרייט געווארן אין אמעריקע, נאך פאר עס האט אפילו אויסגעבראכן אין טשיינע. גיי ווייס. שטעל זיך, בקיצור, אזוי האב איך געזאגט, שטעל זיך נאר פאר, זיי טענה'ן אז די יו עס פרובירט צו דיפלעקטן די שולד אויף טשיינע. בקיצור, מיט דא גייען מיר ענדיגן. א דאנק פארן מיר אויסהערן. איך בין גערשי שווארץ. צום ווידערזעהן מארגן בעזר השם יתברך. קאלטס אריין אין אפיס 845-671-1775 אדער אימעילטס אונז אויף onedgenews@gmail.com אויב ווילט עטס אדווערטייזן, ווייל די special offer וואס איך האב יעצט צו אדווערטייזן דא גייט באלד עקספייערן. So, slots פילן זיך אן זייער שנעל ברוך השם. בלייבט safe און בשורות טובות נאר On Edge. שכוח. On Edge, געשטעלט צו אייך דורך Yiddish 24, די גרעסטע היימישע כשר content פלאטפארמע אויפן וועבזייטל אדער אויפן app. אויב האט עטס הנאה פון דעם פראגראם, ביטע לאזט מיך וויסן. פאר advertisement callט 845-671-1775 אדער אימעילטס onedgenews@gmail.com. האטס מיר, זייטס מיר און נאר בשורות טובות On Edge. נאכאמאל, אייער host גערשי שווארץ.